Akisbani Imphal Nolini Devi na pau pazari ahanbada maruiba pau Manipur COVID-19 ki active case hantarakduna kunmari da lady naba parapagi sangsada marputara nipan dasmik taruk mari yaure Assam da ngasi Bidhan Sabha mikalgi anisuba tangka ki mirip jelauthokpagi aroiba numitni Pradhan Mantri na haidi COVID-19 manungda Bharat na lebak asiki amasung malemgi hidak amati tangai phadana changba polamsing ningthina fanganaba honaki amasung infrastructure sengbatnabagi development finance institution lingnaba bill ama kendragi mantri mandal na yare Lebak asina maling bilaichat oiriba COVID-19 gi lantheng satharibana masidaki ngakthoknaba achamba seksil thorang ahum ngakna chatpinaba ningsingjari yumdaki heksa thokpada face mask upiyu mi amaga gi marakta foot taruk lapna leibiyu maimit amadi khucha toina hamdoktuna tarutanana thambiyu hojik mapung oiba pau Manipurda COVID-19 ki active case hantarakduna kunmari da leidi naba parapagi sangsada marphutarani pan dasmik taruk mari yaure COVID-19 Command Control Room na ngarang numidang wadam thokpa cherol amada hai haukiba pung kunmari da COVID-19 positive oiba mioi ani thengnabadagi apunba positive case ki masing lising kunmapan chahum tara manga sure hairiba matam asida mioi ani naba phaduna tisar sauki naba phakiba migi masing lising kunipan chamapan tara nipan sure haukiba pung kunmari da COVID positive oiba mioi amata sikibagi paulaite Raja sida haujuk phawbada COVID-19 vaccine kapkiba mi masing lesing humputara taret chama kuntaret chure masigi manungta healthcare worker lesing kuntra sanipan kuntra manga yauri haukiba pung kunmari da mi lesing amachumna humputara ni thoi vaccine kapki cherol aduna hai active case masing yamlaktrabasu miyamna tangai fadana face mask uppa khutsa sengna hamdokpa amasung social distancing ngakpa kaubiroi dabani Dr. R.K. Ranjan Singh MP na Manipur University ki regular vice chancellor athuba matam da hapina ba kendra ki shiksha mantri ki pukning singsinkre Lok Sabha ki 0 hour da wafam asi pukhaladuna Dr. Ranjan hai Manipur University ki hauzik oriba phibam karino haibasi haibangamdre mangna hai University amada sahi ahumari regular vice chancellor leitana thabak dorokpa haibasina academic ki sanctity manghalle Bharat Pumbagi oina yangnabada Manipur University ki thak hantabagum ure hairaduna Dr. Ranjan hai tha amamuki mamangda search committee na vice chancellor oiba yaba mi khanduna interview phawba pangthokre adubo hauji phawba masigi matangda miyamda karigumba amata khanghanba leitri maramaduna university asida aphaba maguleba academic atmosphere purakna bagi damak athuba matamda regular vice chancellor hapinaba makna taksinki Jiribam jila ki oina fair price shop dealer sing hapna bagi darkhas pisin bagi matam sangdokle tha asigi kunithoi phawbada pisin ba yagani haina jila asigi deputy commissioner ki cherol amana haidi Assam da ngasi Bidhan Sabha mikalgi anisuba tangka ki mirep jalokthokpagi aroiba numitni tangka asigi oina scrutiny da mirep jahum humputara taret ki mirep sing yakhi tangka asigi oina April amada Bidhan Sabha seat kuntra mapanda bothadana kani amaromda raija asida ahum suba tangka ki mikalgi damak ngarang mirep kunmanga na mirep se pisinki raija ki BJP president Ranjit Kumar Das ngasi Patasar Kuri kendra da mahaki mirep se pisilagani mahakna mirep se pisin basatpada kendra ki mantri Narendra Singh Tomar amasung mukhയമantri Sarban Sonowal yaugani BJP ki makok thungbalu singba amasung Griha Mantri Amit Shah amadi Uttar Pradesh ki mukhയമantri Yogi Adityanath ngasi dol ki mirep singgi damak bot kongbani AIUDF ki makok Badruddin Azmal Congress ki makok thungbalu singba sing Jitendra Singh Nipun Bora Rakibur Hussain chu ngasi tongan ba mafam singda bot kongbani BPF Assam Jatiya Parishad amasung AGP su ngasi rally kaya sili Nongso Bengal da anisuba tangka ki Bidhan Sabha mikhal gi damak mirep sa mahumputara marigi mirep sa yakre Additional CEO Sanjay Basu na hai inthokaba numita scrutiny pangthokiba aduda mirep se ani yakhide Bharat ki election commission Nagaland gi Noksen Bidhan Sabha kendra ki marakimikal April 13 ta pangthoklagani haina karang lauthokre me anida vote masing thigani
Nagaland ki Chief Electoral Officer Abhijit Sinhana hai Tuensang Jila da Khudakdagi Model Code of Conduct Satnaba Hore. Tabiriba Pawasi Akasbani Imphal dagini. Pradhanmantri Narendra Modi na haidi COVID-19 laisat manungda Bharat na leibak asigi amasung malemgi hidak amadi tangai phadana changba polamsing ningthina fanganna bahonaki. India Finland Virtual Summit da wangang bada Sri Modi na hai mamang sahida Bharat na leibak samayang kahian bada hidak amasung tangai phadana changba polamsing thaki. Handak sayol khara asida Bharat da saba COVID-19 vaccine dose koti mga lakh marphu hena leibak komputara da thungkre. Pradhanmantri na hai Finland amasung Bharat animakna chana kanglon da yumpham oiba amakpa leitaba minungsi leiba amasung ganatantra chatpa malemgi phibam ama thambagi tangai phadaba lei haibasida thajai. Pradhanmantri Narendra Modi amasung Portugal gi Pradhanmantri Antonio Luis Santos da Costa ga leibak ani da oiriba COVID-19 gi phibam amuk hanna yengsinkre. Telephone da wari sanabada lusingba anina laisat asi losina bagi damak khongjel yangna amasung jang manana vaccine yentokpagi maru oibadu khanaki. Sri Modi na Sri Costa da Bharat ki vaccine ki khongchat amadi hauzik phawbada Bharat na leibak komputara hianbada mating pangkiba adu panki. Bangladesh ki Pradhanmantri Sheikh Hasina na Batan Tawrukpadagi Pradhanmantri Narendra Modi tha asigi kuntarukta Bangladesh satkadauri. Numidini ki khongset asi Mujibur so Sheikh Mujibur Rahman ki samasuba kumon yawpa oina maruiba thauram ahumga mari lainana sakpani. Atai thauram sing adudi Bharat da Bangladesh ka kurniti gi mari thamlakpagi yangkai suba kumon amasung Bangladesh ki ningtam lan ki yangkai suba kumon thauramni. Khongset asi COVID-19 laisat torakhibadagi Sri Modi na mapalebak amada satpa ahanba khongset ni. Aho bagi seleb oina lupa kodi lising kun thadagadaba Development Finance Institution DFI lingnaba bill ama kendragi mantri mandal na yare. Bill asi hauzik zathariba sangsad ki budget mifam asida putokani. DFI na leibak asida infrastructure development projects ang paikhatnabagi tungkoi na sisinaba yagadaba phan khongkatkani. Seltum Mantri Nirmala Sitaraman haidi bank pumpramak privatize tawbagi wapam leite karigumba privatize tawba yaurbasu karmachari sing amasung staff singgi swata ngakani. Mantri na hai privatize tawrukpa yaba bank sing adusu privatization tawruba matungda makhatana thabak tawkhigani amasung karmachari singgi tolop natraga pension singba pumnamak ningthina yengsingani. Rail Mantri Piyush Goyal na haidi Eastern amasung Western Dedicated Front Corridor sing matang sahidagi thabak hauragani. Lok Sabha da Rail Mantraloy ki demand for grants kanabada saruk yaraduna Sri Goyal na hai senba sahi lisingani kunmathoi kunithoi ki budget da railway ki damak lupa kodi lakh ani lising tara manga haple. Mantri na hai railways asi sarkar ki lanni privatize tawbagi wafam leite. केंद्र की शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ना अनोबा एजुकेशन पॉलिसी असी आत्मनिर्भर भारत की युम्फम निहायना सिंगथाखरे. लोकसभा दा शिक्षा मंत्रालय की सेनबा सही लिसिंगनी कुनमातोय कुनिथोय की डिमांड्स फॉर ग्रांट्स कनबगी पौकुम दा महंगना हाय. चौकलबा लेबाक सिंगना ममा लोलदा मही मसिंग तंबदगी शिक्षा की लमदा हेना चौखले. मंत्री ना हाय वखलोन असिगा लोइनाना अनोबा थौसिल असिना भारत की तोंगान तोंगान बा लोल कुनिथोय दा मही तंबदा पुनिंग थौगतनबा मिटिंग थमली. राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद था असगी कुनमाथोय अमसुंग कुनिथोयदा ओडिशादा चटकदौरी. निमित निनी की खोंगचट अदुदा राष्ट्रपतिना रौरकेला स्पाट जनरल हॉस्पिटल संगागनी. हॉस्पिटल असि रौरकेला स्टील फ्लैट न चलाइबनी. राष्ट्रपतिना अतै थौरम कयादसु सरुक यागनी. लोइसिलकपदा COVID-19 दगी ngakthoknaba face mask uppa phut taruk lapnana leiba khutcha amati mai mi taru tanana thamba haiba achamba thawong ahum ase ngakna chatpinaba amuk hanna ningsingjari. Adoibada madoiba pau amuk hanna. Manipur da COVID-19 gi active case hantarakduna kunmari da leidi. Naba parapagi sangsada marputarani pandasmik taruk mari yaure. Assam da ngasi Bidhan Sabha Mikhal gi anisuba tangka ki mirep lapthokpagi adoiba namini. Pradhanmantri na haidi COVID laichat manungda Bharat na leibak asigi amasung malem ki hidak amadi tangai phadana changba polam sing ningthina fanganna ba honaki amasung infrastructure sengba bagi damak Development Finance Institution link na ba bill lama kendra gi mantri mandal na yare pauloi jare.